no andaría contigo, carnal, andaría conmigo. A ver, vamos a comer. Sale. De veras, caramba. Entonces no se apure. Sí. Me quiero. Sírvanse a sentirse bienvenidos. ¿Qué les voy a traer? Tenemos dos menús, uno económico de 45 y otro ejecutivo de 60 pesos. ¿Cuál es la diferencia? 15 pesos. ¿Tienen mi infusorio? No, nomás lo que hay en la carta. Porque es que ni siquiera... Cógeme. Ay, es que por eso comemos esto. Mira nomás. Súbete, ya digo. Mira. Pon tu mano, tú. Ahora, hazle las de acá. Pero no encima del plato. ¿Cómo crees? Fíjate, vas a ser migajón. Ahora pásale a él para que no se desperdicien. Ya hiciste un cochinero. Doña Cuca. Hola, perdón si estamos grabando mal. Es que somos nuevas. Gracias. No, pero los tiro todos ahorita que los traiga para acá. Perdón, se mueve. Perdón. Tranquila, doña Cuca, está con el mío, pero acuérdese que mientras usted va por la leche, yo ya vengo con el yogur. Aguante, se me ocurrió una idea, espérenme tantito. Súbete. Los bombos. Ya, perdóname. Duermas tarde. Vete. Trabaja, listado, ahí está. ¿Qué es esto, ¿Cómo que es esto? De verdad, ¿cómo se ve que no han viajado? Es una, ahora sí que innovación gastronómica del Cucas Bistrot, el guisado en bolsa, Pero ¿cómo nos vamos a comer esto? Chal, qué falta de imaginación. Haz de cuenta que es un michote de arroz con huevo. Mira, le rompes una esquinita de la de acá y luego le das unos llegues. Sí, o sea, como si fuera congelada. Y hasta te ahorras la masticada, carnal, porque te sale ya como papilla, Ahí está. Ya le traigo su... Oiga, ¿Qué pasó? es que la comida está horrible. Bueno, a ti nada te gusta, nada te parece, todo te incomoda. Qué feo que seas así, mano. Ahora, ¿qué tiene la comida? Pues es que está saladísima. Por favor. No, bueno, sí, bueno, no fue culpa de la cocinera, te voy a explicar, carnal. Estaba yo ayudándola a picar la cebolla y sí se me fueron, tal vez una que otra lágrima y eso pudo haberla salado. Qué asco. ¿Qué dijiste? Qué asco. Mira, yo cometí un error, ¿sí? Pero es de humanos equivocarse y sublime perdonar. Y eso que tú estás haciendo es un exceso de insensibilidad. ¿Nunca has llorado tú? Pues sí. Ah. Si no te lo acabas, no hay postre. No manches, Peter, me acaban de hacer pasar una muina con sentimiento bien feo. A mí también me la están haciendo pasar ahorita, carnal. ¿Ya viste ese güey que está ahí? Muy platicadorcito, muy risueñito con la luz. Tíralo. Se me hace que algo que no es dinero. No quieres dar vajilla. Ay, qué bueno, porque ya viste que rompí toda la que teníamos. No sabía eso, no, que tengo que nos quiere dar vajilla a la Lupita. Pero si la Lupita ni nos pela. Pues peor. Si hay algo que no soportó, es de que me pedaleé en mi bicicleta cuando todavía ni la estreno. Mira, ven, carnal, ven. Tú ven, tú sígueme la corriente, tengo una idea para hacer que se vaya este güey, vente. Buenas, valedor, ¿qué tal todo? Buenas. Pues todo muy rico. Sí, todo muy rico, sí, pues a ver si no te enfermas, ¿Y enfermarme por qué? Sí, pues lo que pasa es que aquí la cocina no está muy limpia, que digamos, ¿verdad, Alberto? No? ¿En serio? Sí, cierto, está bien cochino todo y además servimos carne de perro. Sí. ¿Cómo que de perro? Sí, de perros de la calle, de los que andan ahí, todos ahí en las carnicerías sin vacunar. Sí, valedor. Y mira, te voy a decir una cosa, si la cocina sí está repleta de animales. No me digas que a poco hay cucarachas. No, ¿cómo crees? No hay cucaracha. Lo que pasa es que las ratas se las han tragado todas. ¿Cómo puede ser? Es imposible. ¿Ya se fue? ¿No quieres llevarle su postre a la casa? Basta, señores, nadie más va a comer en este lugar. Acá, me cerró, ¿quién pidió mariachis o qué? Soy inspector de la delegación y voy a clausurar este changarro. ¿Changarro? Por favor, ya quisiera. Este son Gris, una fonda, pues. ¿Qué pasa aquí? Voy a clausurar su negocio. ¿Qué? Aquí sus empleados, Socios. Chalanes, bobos. ya, lo que sea. Ellos dijeron todas las faltas de sanidad y higiene que tiene este lugar. Y todos ustedes salgan antes de enfermarse. Voy a clausurar.
Provecho. Animales. Se fueron sin pagar, se dan cuenta. Echaron para abajo mi negocio. ¿Por qué? También pégale a él. ¿Por qué? Órale, está bien. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué, Bombo? Oye, tú también. No sé cómo se me ocurrió hacerles caso. Ah, pero pues ven el lado positivo, doña Cuca. Ay, ¿cuál lado positivo? Mira, cerraron el negocio y doña Cuca no tiene más dinero. Sí, pero por lo menos comida no nos va a faltar de aquí a 3 meses. ¿Ah? Y está re sabroso. Sí, no manches. Yo ya me lo he dicho, carnal. La cucaracha puede ser petona, payaso y sangrona. No, pero de que dice sabroso, doña Cuca. No se manchaba. Échate un taco, Lupita, está de derecha. Sírvame entonces, bombos. ¿Qué bonito? ¿Quieres chicharrón? Dame de huevo. Por favor. Agüita.